leugh mi leabhar, no, leugh mi dà leabhar. Chan eil mi air leughadh leabhar ceart on a bha mi mar 14 bliadhna. Oh no, nuair a bha mi san sgoil, actually, like, against my will. Thuirt mi rium fhìn am-bliadhna, chan eil mi airson a bhith air am fòn agam an-còmhnaidh, agus bu toil leam tuilleadh leughaidh a dhèanamh. A' chiad leabhar a leugh mi, bha e Lessons in Chemistry, agus nam bheachd-sa, bha e cho math. Chòrd e rium gu mòr, gu mòr. Ach bha mi a' faicinn air-loidhne air Goodreads gu bheil e caran, like, tha tòrr dhaoine ag ràdh cho dona 's a tha e. So I guess, like, personal taste, nach e, really. Thòisich mi a' leughadh Girl on the Train. Leugh mi an leabhar ud ann an latha. Cho math, obviously, chan eil mòran agam a chur ri thaobh, like, to review it against other books, ach Lessons in Chemistry, ach, yeah, chòrd sin rium gu mòr, obviously. So ma tha beachdan sam bith agaibh airson leabhraichean nach leig sibh fios, send them my way, mas e do thoil e.